bila jauh berjalan kato kok ado kato lai sesuai buliah kami masuk lai. Oh terkait tu kata bundo, yo dicek nang kadi bau. Dek bundo datang maminang, yo cukup siriah nanti datangan. Kami cek dulu ya bundo ya. Ayo bundo. Nah, percaya kalau inang bundo malik kuliah bundo liek tambau antami ko. Ah kami cari ya bundo ya. Yo. Kok siriah nanti? Ah nama nang siriah nanti bo tu ya. Lain merah tu ya. Wah, ya wak buka ya siriah aku kali papinang atau hendak aku ya. Si kanta bundo. Kok siriah iyo lah nak kok pinang iyo lah boleh. Kok agam dia. Oh kok nang pinang ba boleh iyo hendak basubo dia bodo bundo. Oh tak itu bundo ma ibu. Ayo mau tunggu pinang boleh nanti bundo. Ayo lebih bisa mau bundo mas. Cuma datangan Syria, tapi Syria nang kada makan tak cukup. Ayo batunggu ya, sampai cukup. Kata itu, kok lah cukup yang bundo bau. Ayo kami persilakan bundo masuk. Dari mobil. Aku sesuai kok jalan kamu tempat lah budak kami masuk. Ayo boleh bundo, masalah lah bundo. Terima kasih kami. Ayo. Kau punya nak taruh bundo ya. Ayo. Kami pihak laki-laki menerima untuk bundo masuk ke dalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Soal bundo sampai nunggu. Ini lah pembawaan kami.
sarapnya lah minyak mama amai jawab saratul kerajuan baboko silangan babaka dan baradole te rumah naku tampe ambo menibukan sambang wanita anak ditibukan pakai sultan ialah tentangan pihak kami datang bukan sembarang datang mantap Siria je pinang kok Siria kami minta dikunyah pinang kami minta diatur segitu sama pakai sultan. Sultan muda sambah Mangku Sultan muda sambah balik pakai aku Wanita lah aku sultan ya teh. Siria Sultan dan kadangah alah sama kami punya pinang sakato alah kami makan manilah tinggal juang lidah pahit lalu tinggalan pangan namun sematang pun itu menurut pasangan biasa kok tembak tentu walamai kok cancang tentu walandasan Siria katangah keadaan kata ketangah urusan tentang Siria Sultan ke tengah jadi minta diwasiangkan nambah hari batarangan bak bulan Alah sampai di sultan. alah Sultan Apa nan menjadi pasambahan dek sultan tadi? Alah dalam adai dalam pusako. Rata raca diundang atau sumpit di lembago. Tantangan Siria dan Katengah pihak di kami menentang. Iyo juga bakal orang wajah bakal tak pada lagi putih bakal tak jadi dua. Sultan Manarua bala mau kami Manarua sangka suto. Laiku mungkin disatukan. Ikolah niat nan diantar pakai sultan. sepanjang ni Sultan datang alat pampuan di Labuan Golong dah tapi tidak di jalan pasar rasa mau jaga di kiro-kiro tapi yang sungguh pun nangga itu jauh nan diminta dijambokan dah kayak nan diminta dikapokkan ikolah mana nan diminta pakai Sultan Mangku sultan ya teh. Sepanjang jauh ni jambukan, sepanjang dake nan dikakokkan. Maga di hari nan dahulu, kau bisiakanlah sama kadamaran, kau imbaukanlah sama kalampuan. Niat jati nan diadam, ia nak menginap anak kemanakan, sultan nan bernama Wayu, anak dari Al-Quran Mutia. Nak batali pamenan ada jo anak kemanakan kami Cut Mutia. Anak dari Jafir, ikolannya yang kasih kami, ia nak minta dari mujati dan suci muka nanjanya. Minta dimuliakan, karena minta bapak lakukan. Segitu sama pakai sultan. sepanjang penitahan Sultanan Katangah alah diadai kanan pakai alah dicupak kanan baisi tapi sungguh pun nan baik itu tiba di kerajaan bak nangko rundiang la putih diambil serang dia lo kato jemu pakai dicari bule lan sagolong joni niak sarato mama urangan patoi nanti malah Sultan Sitko Yo ambo nanti malah. Mangku Sultan muda maaf diminta sebuah dari daerah sangku tagak menanti maklumlah bakato indah sedang sapata berjalan indah sedang selangkah tantangan niat Sultanan ke tengah alhambo payokan janiat sarato mama kok boleh lah boleh digolongkan kok picak lah boleh dilayangkan bakawa Sultan jinan kiramai meminta Sultan jinan karapek kandak boleh pinta balku kami terima jo hati suci sarato muko nanjanya alah kau sanang hati Sultan Sabana saja sultan. Karena pinta mulia kandak lama. Kandak rakso dalam hati saja di dalam kiro-kiro. Namun sementara pun baik itu ada orang ketimbang janji.
Lawat tampuak mangko dijenjeng, lawat tali mangko diri. Kok sai iyo nak bapak megang, kok kato iyo nak babaci. Mako terimalah tanda dari kami. Nilai ko. Udah lima teh. Kau tanggo kami narimo ora selon. Rarung dia ora selon patah. Pada kalwa bulan kapal. Usek kalau bulan ikan. Ada tunang dapatan ikan. Ada tunang dapatan togui. Isutan dapatan sampah. Sambal tajelo kanan rape. Salam tatapua ke tengah-tengah. Jalini kebantah dalam dimungko ibu mereka. Di hadapan nyinyek di mana. Langkot jalo coba dan pakai aku menyumbangkan sampah. bagaimana tata cara adat Meminang itu. Paham ya? Oke. Nanti kamu berjalan, setelah itu kamu berhenti di depan pagar sekolah, nanti ada menyambut kamu nanti.